Geutanyong bak ureuëng tuha, "Kiban meunyoe peureulée sinyal?" "Payah treun keudeh u lhok, Teungku." Buka teuma poh 3 malam kiban? Treun u lhok cit meusapat deungon awak nyan tu. Bukai lé mak, ya mak bukai. Kembali ke pokok masalah. Hikmah peugah khanduri maulud nyang keudua, terjadi santunan aneuk ya. Lôn meudoa masyarakat gampông nyoe, tokoh-tokoh gampông nyoe, ukeue beuna santunan aneuk yatim. Amin ya Allah. Nyang keulhèe peue lom hikmah peugah khanduri maulud, Teungku? Di sinan mak meutuwah na bi-bi makanan. Na peuteubiet khanduri meunoe keunoe? Na bi makanan? Hana neucok makanan panyöt lam krueng kan? Bi kan lé? Walaupun peugah lé nyang mubazir. Nyang keuneuk mak, terjadi bi-bi makanan. Teungku, bi-bi makanan lam agama na geuyue? Na mak, na ayat, na sambungan ayat meunoe. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Siapa lom pendusta agama? Siapa penipu, pembohong agama? Mereka punya harta tapi hantom pernah dibi makanan keu fakir miskin. Meunoe na tapeugah na. Nyang keujeuet mak, lheueh tapeunikah aneuk sunat peugöt walimatul urus. Beutôi mak? Yang namanya pesta. Lheueh tapeunikah aneuk di Tangse, sunat peugöt walimatul urus. Pesta. Keupeue Teungku? Karena alasan neupeugah lam kitab, di sinan terjadi bi-bi makanan keu gob. Maka watée tapeugöt pesta aneuk di gampông Blang Pandak nyoe, geuyue utamakan, geuyue undang ureuëng fakir miskin. Bék mentang-mentang tanyoe ureuëng kaya toke meuh, jak undang nyang toke-toke meuh. Keupeue Teungku, nak le mé péng, nak mé kado. Nyang di mak dara barô uroe nyan ka siap ngon tah nyan. Ha, ka siap bajée ngon lip gobnyan ngon bajée peue, bajée soyot peue kan? Bajée peue nyan? Bajée kobaya puta. Bajée sujaya nyan lagée almarhumah Suzanna. Dak keunong bajée nyan tai cék saboh lam geutiak, ha? Duek bak pintoe sinan lagée eungkong yoh keu geulanteue. Troh lé ureuëng nyang Malaysia, "Mewah lakée din, mewah lo ya Allah." Jeuet-jeuet Allah lam peusibok-sibok pi, tapi geucok aju. Huh? Malam beuleueng duek péng. Abéh khanuri péng 30 juta, óh geupeusapat péng 15 juta geukheun bak ayah tigam, rugoe kali nyoe. Geumeulaba geupeukawen aneuk geuh. Padahai neupeugah lam kitab sunat peugöt khanuri aneuk, keupeue nak tabagi-bagi makanan lam gampông. Aci kalon uroe nyoe, bék na gampông nyoe. Awak duek Perancis, nyang aneuk dara. Nyang ka keunong aneuk dara lip, ya Allah, ya Teungku, na nyang modern aneuk dara pakai peue, pakai barat, pakai aneuk mata barat lam aneuk mata. Peue teuma nyan? Hi barat boh jih. Óh takalon aneuk mata hi barat, óh takalon gaki hi awak Tangse. Ah, pakai mata barat, alah pakai jilbab, cawiek keunoe, cawiek keunoe, ukuran até tayue cok.